spesial terbingkis Bapak Haji Endang. Sing de lagu sing paling eman, sing paling moral. Wis kepalang demen ulani sampeyan, duh kuwayang temen lamun putus ning dalan. Semodot rasane ngati wong demen di mari-mari, arep ngomong sun bliwani kuatir ora diladeni. Kepalang demen ulaning sampeyan, Bapak Haji Endang. Sing de lagu sing paling enak, sing paling moral. Ketemu sedina bayangan katon ning mata, rasa keder ning pikiran ora ketemu sampeyan. Yen beli ketemu sedina bayangan katon ning mata, Bapak Haji Endang kula demen sampeyan. Wis kepalang demen ulaning sampeyan, duh kuwayang temen lamun putus ning dalan. Sumedot rasane ngati wong demen li mari-mari, arep ngomong sun bliwani kuatir orang diladeni. Wis kepalang demen ulaning sampeyan, Bapak Haji Endang sayang, sing paling eman buat yang punya Taiwan, Teh Nelly, buat Mama Ruka, buat Mama Meli, Mama Pika yang punya Taiwan, Bos Ano yang punya Pangkalan Bekasi juga, keluarga besar si Lampung, Sumangga masih ditunggu bonusnya. Teteh Ami, Mama Septi saya, Mama Septi, Teteh Ami, buat yang punya Taiwan juga. Rasa keder ning pikiran ora ketemu sampeyan, yen beli ketemu sedina bayangan katon ning mata, Bapak Haji Endang. Rasa keder ning pikiran ora ketemu sampeyan, yen beli ketemu sedina bayangan katon ning mata, Bapak Haji Endang kula demen sampeyan. Wis kepalang demen ulaning sampeyan, duh kuwayang temen lamun putus ning dalan. Sumedot rasane ngati wong demen di mari-mari, arep ngomong sun bliwani kuatir ora diladeni. Wis kepalang demen ulaning sampeyan,
Mama Pika duh sayang Mama Dimas wis kepalang temen bulan Mama Dimas duh wayang temen lamun putus ning dalan Mama Dimas sumedot rasa ning ati Mama Pika wong demen mari-mari Mama Pika arep ngomong sun bliwani watir orang diladeni Mama Pika wis kepala demen bulaning sampean Mama Dimas Mama Pika sayang Mama Dimas terus Mama Dimas sing paling goral sing paling iman Mama Dimas Ayah Pika Mama Pika Ayah Pika masih ditunggu Ayah Pika ayo si Ayah Pika diantosan Ayah Pika Mama Pika sayang asik putra Mangunjaya di sini Ayah Pika jalan-jalan Ayah Pika Bapak Haji Endang rasa kider ning pikiran ora ketemu sampean mamanya Pika duh sayang Mama Pika paling iman Mama Pika Ayah Pika Ayah Pika Ayah Pika Ayah Pika rasa kider ning pikiran Ayah Pika paling porang Ayah Pika paling sayang ayahnya Pika sing eman Ayah Pika kula demen sampean Mama Dimas wis kepalang demen bulaning Mama Dimas duku wayang temen Ayah Pika lamun putus ning dalan Ayah Dimas sumedot rasa ning ati Mama Pika wong demen